Yeah, my se patina via electron nei tayo. Hallelujah. Glory. Lua pati hallelujah. Lua pati vi aleri. Ai pe fa sanga tangata nei tafa mai fist bump ya nei tayo. Tango e pam pam patule au tangata nei tafa. Hallelujah. Fai sau tala ma nei tangata nei tafa. Hallelujah. Oh, you fear will fall in malmalo le tuol nei tayo. Glory. Yeah, so fa mamafa mai la yo so pati. Etele pati ono au. Aete pati ono le atua. Pati mo le atua nei tayo. Hallelujah. Usuina nai pese. Fa popo I vi ingai le atua nei tayo. Pese mai ai. Pese mai ai mata pena I lo loto. Mole tato tapua inga nei tayo. Fa fero yatu ti malofa. Le au malosi ti malofa I nei tayo. Ia maua lunga pese vi inga o le tua. Hallelujah. Tato pati mai tato pese lea. Yesu lo umatai se fa fofonga mai. O lo uola mane fia tau mawhai. Pangalo nei vai le filio lo tau mawhai. Pati mai ai o loa langa nei pia tau mawhai. Pangalo nei vai le filho lo tau mawhai. E le petia lo o langa whaleanga. Yesu e o lo umalua papa. Lo la pitanga la upulu banga le tali tai puanga mawhai ngata. O le tali mana I lo tatalo. I so se tami maso se aso. I tuna wana kia ele suia. Ua o mautinoa. Ua o mautinoa Yesu o ia o te suru fari ai. O ana sala o malama e pamanga lo mai. O ai se tu sama oe I lo nei pa moe moe. O ana o malama e pule oe. Yesu e o no umalua papa. No la pitanga la upulu banga le tali tai puanga mawhai ngata. O le tali mana I lo tatalo. I so se tami maso se aso. E tuma lona fia ele Church sing it. Yesu. Ja, vi le tua le nei tai au. Sua famana malo Yesu Keriso. Te whaatalo whatuai lau sunga, te whawhengainga man whatua. Ia e mai se fo I wō mai e masani o tātou whaatasi nei tai au. Sua famana malo lava leo Yesu Keriso, te whaatalo whatuai a te oi. Ia, ne tula alamele, Jim Whamanmole. Tā mai se pese wawena. Te le tula ia te adu whaatalo wha elisa usu a tamati. Wai e le leile atua. So
fa mo lo mai pele vi ingole chua te lo le la sa uni avele vi ingole chua le nei chaya na sina upu e fai fa ma lo si tato tapo ingole nei chaya mo mai le Yesu luas fun mat fa lo no fai upu sfulu malima fa mai feta lenga Yesu a fai wole anga ya o tona au ona ya Yehova ina filifia ia o tō le aso nei. Po o ai tō te au auna iai. Po atua na au auna ia tō te mā. O ena le lai tū o le vai. Po o atua sa amari e ona le nuu le awa tōno nofo ai. Ma na ia le tali Yesu. A o au nei malo u ainga. Ma tō te au auna ia Yehova lo atua. Tina matama uso mato whawhine. Le o tātou mai o tātou le ainga. Pe o ne whetalai Yesua. A o au nei malo ainga. Ma tau te au auna i a Yehova lo atua. Ai whai mai tā vita. Nofo tā vita e whaalongo tā vita le leo ole nu. Whai mai tātou te o le whale Yehova. Alanga tā vita. Ua o fia. Ina ua lātou whai mai. Tātou te o le whale Yehova. Mua lau whiriwhilinga le aso nei. Lua te sau le whale Yehova. Ma le fia, ma le oli o loloto. E wha maolunga i levi inga o le atua. Nei tai au sa uni loloto e avatu lo vi inga i le atua. A mai tā vita. E te tapuai i le atua ma le anganga. Ma loloto atoa. Malo nganga ato sa uni lo loto ni chaya e te avatu le vi ingo o le atu fa manuia mai le atu e lau tapo inga ni chaya so atu le tim besi besengo i ingo le atu Yeah.
Hallelujah. So e pesa tasi mai ei, sa unia toi avatu le vi inga o le tua. Hallelujah. Alana ye le tua le leitaya. Hallelujah.
te mai le ni te. E te tau mau na mea le vi inga I lau. Vi o e tu. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. It's so le vi. Hallelujah. Praise you, Lord. Whawhitai lo nganga I le tua le ni te. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, lo mātou tu. Whawhitai to mai la o fio. O mātou langona ina le nganga pa I o la o fio le mene. E o ono mātou whawhoi le whawhitai a te oe. Na whengai lau whanau ma le lolo wā le tau le newa yasu tama. Au I mātou te loa ai I wā venga lo ofi. E o mātou whiala whai ma le nei tai au I whanua whai. Mātango whia mai a te oe. O mātou wa ai ale susulua e o le lā tamai. O I e whai loa mai hei wā venga lo ofi. E o lona mātou whawhoi le vi inga ma le whawhitai a te oe. E uma upo tangata e whaamatala ai o mātou. Mātou te alanga ma le leo fia fia. E whaafoi atu I lau o fio le vi inga ma le whaaneitai. Ai panale ata mai. Pau e se mea o mawhai loto o lau whana. Mātou te whaamawalunga ma whaane eina ai lau o fio. Pau a lea I a mātou taritonga. O lo soifua o e lo mātou atu. Nei tai au lo mātou tamai. Ea se mea o mawhai e lau whanau le nei tai. Tau ane whaamawalunga ai lau vi ina. E lo whama e whaamangalo ea ta mātou. Nei tularo mātou tamai. Lau o auna la ala mai lau a whionga pa ia le nei tai. E I lo whaunga mana tamai ea ta. La unga lau upu male mana. Ai a ina se ngang. A wao oe malo marolo mātou. Mātou talo le ata mai la atu sofa o Yesu. A langar whanau le tua. Amen e amen. Ia, vi ia le tua le nei tai au. Te ilo whamanuia le tua le tāpua inga. Ia, ai a lala mai lalo. Tau I lava. Ia, o mai le siwa inga tā ua tātou sauninga. O le taulanga. E ile mena o inga tonu le aunga kuspa ia le kuspa ia le tātou. Mako shea whakasi ma le sunga le pule aunga. Mea masani a 5 tala ma le 2 fursene. I mai le loto le tangata. Tanga o tongo le tanga, tau atu le 5 tala. Eu lalo 5 tala. Ai se I fo lunga le fursene. Ai fai mai le whaasoa le. O le teimi nei le alualu luma leo langa le wei. Ave le sene na, tu tona pusene. Ai mai le 5 tala e ave mai le atua. Awa e tu I lau loto le 5 tala e tonu.
ai ta milo mai le tua li si au fa manue le waina ta tua ina ni ta ia langa I follow lunga lau pepa mana o mia le tua le pepa le ave ma le tua ia tu si liva fa ta lunch le uri tu le sunga ia tu moe ta lo mo ta langa ni ta Tato before mat tal le tua lo ma o tua wa o mai ma se taxi va enga ta o le ma sauninga o le ma o ina le o le sifurua I ma le taulanga le ie o tupe na e au mai ai ma to e foa ia tu na o se va enga le ie ma wala au le ie le ne tai au fa mo le fa pa ia mai fa manuia ia le te ila to o e uma o le atu o la to lima tono le ne tanga le ia ia fa manuia nga le ie o le mato talo le ie ala lo swa fa Yesu amen ya ta mas pesetin suatu ya nai sambe au taula le tua le mai ale au no tatu tana ia sauni lo lotsoe te fa longo le fionga pa ia le tua le wo umana ave lo vinga le tua ia ala su mai le ngango le tua e tala noa tu ia te oe I le nganga ia te fia fai loa tu le fai la unga le ni taia ia o le sunga ia ma ulu fai a me le tu fata seo au tatu fai la unga le ni taia Tati, praise the Lord. Lava mbali fa lo e fa felo ya tu le pa io sauninga nei chaiao. Tato matua falenganga. Ngal malmana malfatua ya Eni Morisa. Sungale sui fai au ya tangaloa malfatua ya nai. Sunga ya wa mola tu fatua. Ma ve se este o tato maftanga o tato ainga. Tamba matina tama matene se yo ya tato fanawiti. Fa pitoa se fata lofa ile nei taiao ila na auna ya tapu. Vi ia le atua o tato fai sauninga nei taiao. E mese le mamalo tau ainga o sasi asimai. Wa ve o tō ma whamurianga nei taiao. Ia nei taiao
Whaftai atu i le atua li tai au, i sauninga, tātou whalongolongo le upu. God can do it. E mawhai e le atua. Ara tai au nei, tātou te talo, tātou whalongolongo i le upu le atua. Mātou tamai o le langi, o mātou o le ia te oele nei tai au. Mole mole le mana o lau whauunga, e uwhiti ai lo tangata whatau waa ma le vai vai. A whio mai o e anga pa ia ta au whatasi. Mo mori e lau a whio le upu I loto ma whinangalo. Ia ina walo whinangalo. Ai utuma watu ia te oele vi inga. Le whawhitai ma le whamanu, le o sana ma le aleluia. Amen. Vela tusi le. Mo Samuelu. Luas fu maleono. Tasi lava se fai upu. Whamma whaina mole, tau talanga nei tai au. Mole le whai upu e luas fulma lima. A mawala tusi sei amen. Tātou whaitau whangese iai. Ia manino le whaitau. Tātou whaitau. Ia. Ai foi Saulo le me no foi oi. Aleluia. O upu whamanuia Saulo ia tawita. Tu sa se mele leia tawita na whai ia te ia. Ai whai mai le au tua le tai au nei. E si la fia le atua le mele leia te whaia. E si la fia foi le atua le mele leia o te whaia. I le tusia ke nese, o lo whai ei whai ngā tauranga, a pēlu makaino. Hallelujah. Whai ngā mai a pēlu, le urua I tama lana lafu. O mā moe pe peti ma le tino le lei. E lei whai ni mā moe mamai, po ni mā moe tino le anga. E na whai le me sili, na whai le me le lei. Amen. Fai mai le tuspai e wa sila mai le atua ia apelu marantauranga. Hallelujah. Amu ia se tauranga e sila fia e le atua. Ma sila iai. O lo tato iai fai ngā tauranga si ei. Ar whamalosi. E sila fia e le atua le mele lei tato te fai. E mai tu spaia o sila mai le atua le taulanga apelu. Ai pe tai le taulanga kaino. E le sila iai. Ai fe sili mai e whaila unga pe e sea. O lau tali e manai ale manatu. Ai le anga le mena whatino ai. Aleluia. O mai la fionga Iova ia Elia. Tula ia ina alu salfata. Ile nua saitonu. Fai mai wo iai. Wa ilosi fafine o lo fai fafie. Wa wala au iai le auauna. Se ia o mai se ipu vai. Se vai titi se ipu se ia winu vai. Wa alu le tina. Ae toe wala watu le auauna. O mai ma se fasi a reto I lo lima ma. Fai mai le tina. O lo so I fua Iova.
e le aise a reto ia te au. Wana o sina lutanga lo le kate, masia fangu I titi, so au titi o lo le fangu. Aleluia. Fai mai le Elia, aluia fai mai tu solo mana, mana fai mai ai. Ai mua mai se poto ia reto ma, ai muli ma oe masia o tama. Ta fe pe anda se fofine sa moa. Le temi le uti ma le fainga tara so I fuanga. E le lope vai atu le au na le to wa to le nei file ne fai fofia la lo sarau. Ale ngolo ma ia se vali. Ai pe le mumu le lango le bele tutu ai ko mumu. Le lopo va pe le anga le tanga te le lofa. E fai atu to sta mai mea to e ma ua masi au tama. Pe le upolisina na o fai fafia e lua. Ma te a iai a uma na maoti lea. O lo inga fai ngā fia fai mali popole. Fai mali le mau tinoa mali le mau tonu. Aleluia. Fai mali tuspai e le vai fine e tine lona lantama. Ai na ia fai ale melelei. Na ia fai e tuso le mana o Elia. A mai na fionga le tua le iuma le falau le kate. E le fai titi ar suau le fangu. E ka le sia le tua fai le melelei e si la fia e le tua taua. Aleluia. E le ingalo I le atua le melelei na fai al finisu nema. E afe soa I Elisaya, e fai mai ngai malolo ai. Ai walu le malanga le awauna e fai malitina I lana tane. Wau loa le tangata pa I o le atua le sau so I atau. Sau ia ta fai se afe pito I lunga. Tu ia se moenga. Tu ia se lau. Ma se tu ngala mepa. Asau. Alu ia e malolo ai. Aleluia. Te lo le tala le tuspa ia. La whamanuia mai le tua le tina le ala le tamtane. Si la fia le atua le mele le tātou te whaia. Mo ia malanga ngaruenga. Hallelujah. Ao ia Yesu le falo Simona le pela. Sa poto ai mana uso. Ai na fai na saule tina ma le fangu so au ale pasa. O le fanu manongi tau tele. Wai le lingi ao Yesu e solo I na lawa. O le tina le o tofine o la salo. Amene. Fai mai wa tinga I loto le au so. Fai mai o le ale me wa mai mau le fanu. Ana fatau ma wa se tu petele o se tolu se lau e fatau ye mativa. Aleluia. Ai fai mai fetala inga Yesu. He. O le ale me tau te fala vela ve foltina. Se mele le yoro fai ia te au nei. Wai ali ringi le suau lo tino. E fai matai muanga o lo tanunga. Aleluia. La tutai au nei le umise la unga. Ma nei ale mele na fai al fine no la ama. Mai na wina tue e Yosua na wauna. E asi fali lilo Yeriko. E na afer falotina le rava. Mai wo atangata e fai ara ame mai faf. Ai pe pelo yeli tinale. Fa mai na o mai lava. Au tele lopo feo mai ai. Au pongi lava la ta pongi fai to. Na to e fo ya tuai. Aleluia. Fa pupur tala.
Whamai o le mele leile na whaia rāwa. Na tauto ai rāwa i au aunai. Ali ie, wau whaia le mele lei mo orua. A ia lua lo lofa mai. Whaia se mele lei ia whaolaina lo tamba, lo tina, o uso o tuangani, ma lo uai. Whai mali tuspaia. Na sila fia ele atua le mele lei na whaile fina ele. Ele va ai le atua le background o fina le o fina le fintaltane. Ele va ai le atua le taimi o longa salama mele anga no whaia. E na sila fia ele atua le taimi lo na whaia le mele lei moia. Aleluia. Manatu muli muli le tātau talanga le tai au nei. O le ase mea tātou te tawai nei, masuri nei le alofa o le atua. Na ia saunia le tongi o la ala ia Yesu. Wa manatu mai le atua ia te taua. O ai taua, wa alofa mai ai le atua o le langi. A tātou o le anganu ma le whasamoa, wa whaalo alo mai le atua ia te taua. E ala ilo naro pele totes. Aleluia. Whawhetai le atua ilo warofa. Aleluia. O le tō wha le asa teu le langi. Leo wa tatala wa whahewa mai. Leo wa wha saulunga le sa taulo. Ona oema. A tātou wā iei. Wa manua o ia. Ona o a tātou wangasala. Wa momomo o ia ona o a tātou wā mioleanga. O rea o inga e file mua i tātou sai o na lunga rea. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Ele mawhaia se tupe, ele mawhaia se aulo. Na suli le melelei na e whaia mo i mātou. Gateway, o le whamalosi, tātou iai taimi whainga tālu se fuanga. Au a tātou te ai whawhi tauli, a tātou whaia le melelei. Tātou tō whatofo le atua, peo le uputaia, e ma whaia le atua. E ma whaia le atua. Tātou te tala. Tama, wai ule ngā luenga lo atari. Tuina atu ia te oile mana whauolo wa nganga pa ia. Wha malama la upu I loto ma le aio whinangai. Ia ino mātou ola whale nganga. I o mātou tautua mau auna ia te oi. I le wha maoni, ma le amia tonu. I le whātua tua, ma le alofa. Ia te oi le vi inga e whawawau lava. Amene tuina lana au auna. Praise the Lord, praise the Lord. Mai sau pati mo po le tua luka au. Fai mere lei oi le tua, amen. Hallelujah. So many times when we serve and honor God, we limit ourselves. And there are so many limitations in our lives that we use those limitations to virtually stop the blessings of God in our lives. Kau ke wa'awa'ai, mai iloilo, wha'awasenga, umoifonga. O le mea le lei au anga whātau nua. O le au nanga le tua ma le. Lo whai me le le tua le au nganga whakau nua. A ka ko whai nganga whakau nua. Kau ke mo hoi le tau I nganga whakau nua. E sen mangia tangata I tā pena whai me le mo le tua.
Ai whai mea lei le tua ke le ngā wāwa aingi me lime tai. Ke le kau wāwa ai po sesi e whaakongua koe ke oe po sesi tanga me wakasi ai le mangaku kasi ai le loko na whamai le po le ka le sia whamai whai whamai whoever. Whai mea lei oe e le tua. One on one, you and God. I spoke earlier this morning about the difference between the person asking God and the person questioning God. When you ask God, it means you want clarity, you want an answer. But when you question God, it means your faith is gone. You no longer believe. So share ngi tai ao le tangata. E fesili le tua. Ma le tangata wongofo fesili ngia le tua. Ma ngai le tangata e fesili. Ke fesili le tua o ngā rai I se me te fia mala malama I wha mala malama mai le nganga pa I o le tua te oi. E fesili ngia le tua. O rongo winga. O le aiso talitonu. O le yailo loto. Anga whatau lua. Tu watu iau ta whatafa. La ngai ke sila fia mai loa lau ta penanga I le tua. Io kai mea whai kau langa re kau ke whae kulu ka kou whale. Ke langa mea o ingo e kongol whale ngi. O le mea la le pū mai longo o. What annoys me the most is that ugly hole up there. But we can't touch that hole until we've bought the building. Ele ma whai ngā alu si runga whai. So every time I see that, I feel within me that we're limited. It's as if that we're holding back the glory of God. So let's stand together. Don't limit yourself. I don't know about you, but in the last 4 weeks, we've had 3 major funerals within our family. Limit sa kaulangay awel ka ko building. Ida keleo maliw mo muan makuain. Sa ngua ko maliw fa sa mo ay ko also may malisi maliw. Wakiri fai ngō whianga li miki el kauranga. Ai sa ungia kufui. Ai koe maliu mal kako cho ina tai tai. Mo kwa I isi yanga de ai los kauranga fai. Ai ke longa lo me fai ma o maltina. E o orongi me fa pea ma ke mo mua ma tala noa ile atu. Ta uel fai numera. Ma ka penga le po le maliu pe fia maliu pe kol maliu pe fia maliu. E kasi fai numera la va ile atu. You committed to God. And you know, when the time comes, God always comes through. As I said earlier this morning, because God can. After ile sungal to ina mo fionga pa yana tu an litao. Te tonu nga wo ye sa onga le leise me wo moa. There's a lesson there for you and me. Fai me le lei o ye le tua. Sometimes ka ko sa mo. Fai me le lei luma tangata. Amen. Se longa va ai ngaka le lei lor fai mele a le se vai le mo se ke o lo mo fo se longa va e tanga tama ai fai mele lei o ia le tu. The more you lift up those chairs and put the tables away, the more you don't have to go to the gym. That's your gym already. That's your exercise already for the week. Ai vai del vai ngale fai ngo fo ma ke o me pa o mali puki kai au le mo se lengi maso. Anyway, fai me le lei o ie le tua. Fai me le lei o ie le tua. O mankua ngi kaya. Ni lo makua ka koe kale siele le misi le aso sa. Mele ko nga ia rakul mafale. Ala lang fai la ukala. I look at the food. Say too low lava. Malu le tua. And I'm thinking, that was not prepared in 5 minutes.
Ele lima mingu ke fai mana. Ke long. Uisi kai mi ma ua martina. We eat the food with tears in our eyes. Ai le me ai maroi mata. Ei loa. Lai fai e raka. Ma le fai me le lei. E lo I loa. Au fisiri aku I kokele a koe kale. Si kokele I lo raka leo kalunga opo. But God knows. Nara honga e malosi il tinane e malosi. Malosi leli. Ai sa fai me le lei. E le ngalo I le tua so sema. Fai malo alofa so se kasi. So swangi lesi lesi. God's will is not about you and you alone or me and me alone. It's about fellowship. It's about working together for the glory of God. This building is not for our church. It's for the glory of God. Ele mo tatou molevi inga le tua langa umakwa koia ai o mainga this generation molevi inga le tua. So fai mele ye loa e mawalunga I le vi inga le tua. Kako family, let's bring our communion table this morning, please. Si may kako lolo from tu. Elei si fai mele lei si dia kumal fai mele lei la. And I had a smile on my face while I was reading my Bible last night. I was thinking, sometimes we go, God, can you please help me with my bill? It's a little bit overdue. And you look at the bill, maybe it's a few $100s, maybe a few $1,000s. But then I'm thinking of this. And I can hear the Spirit saying to me, you're worried about this bill? But what about your bill, your life, full of sins? I've paid the full price. Everything has been paid in full. And you're worried about a power bill? Praise the Lord. Family, your sins have been paid in full. You're a new person. You're a purified person. O oil tangata mama. O oil tangata fama maina. O oil tangata fama ngaruina. O oil tangata o faata wina. Tula mai o oil la tali imara fa fine o le tua. Ta tu faya ya mawa runga se vi inga o le tua. Wala wina ta tu o finger wenga le tailo. Faman mole. Praise the Lord. We hear it. If you're visiting this morning, I just want to touch on the importance of folding the sheet and folding it properly. Maybe it's a little bit out of order the way we fold it, but for me it's really important to be reminded of the importance of folding the sheet. Because the Bible says, when that tomb was opened, and the stone was rolled away, people expected a dead body inside the tomb. But all they found was a folded sheet. Mai kuspa ia te tala mai le tunga mau. Whapea tangata ro iei le tino malio Yesu te tonu. Ai so e te tonu, wa ve ese le maa sai le ngutu le tunga mau. So e te tonu, o le eise tino malio, a ngā o le ie lai ngau mai. What does the folded sheet means? The body is no longer there. Because your Lord and my Lord has risen. He's overcome death. He has victory. I say, out ala wingo le ie. Ole ko yese kingo inga. Ole to ye Yesu. O to e tūro ali whaora. Ua oma no te tongi le tau o ia te ia le manu malo. Mea whai ngā wala e nei manu malo. Tato manu malo. Ono ia. We have victory through him and him only. So this morning, this is a celebration. Just to be reminded again that he's done the sacrifice. And it's for us just to be reminded and celebrate this morning.
tātou te maratua ai, le maua lunga o ranga sila I a te oi, le tua waroa. Ta mai whamon mole, whaapa ia I le areto I le nei tai au. Whaatusa leo lo tino. Lo tino lea na nuti mamoia. Wa o whaalawa lawa, e ala mai hei le whamarolonga mana. Taro fo I le tua whaapa ia, I le whaatusa lo toto. Le mana o le toto, the power of that blood of yours brought redemption, deliverance, and complete forgiveness. Bless the cup this morning. Whaapa ia ia. Me lo swafa pele Isu. Amen and amen. Umo na whaia le whaftai. Tango Yesu le reto wi e tofi. After he gave thanks, he broke the bread and said, do this in remembrance of me. Whaima whamantunga yata. A perfo I lipu whatu salona toto. We do this morning for one purpose and one purpose only, just to remember what he did and the power of his blood. Datu whaia vema whamantunga, I taulanga na ia whaia mare mana o le toto, o maa ngalo ai oe mao, le tangatanga sara. Mole a maua le ni tae au. Ta office e tatu talia watasi. Praise the Lord. Whamaru I tele le tu e tuk sunga le ni tae au le swafi Isu. Amen.
tau tau ai talo fau ata fe mai le toto ma me vai ua ta fia whaalongo atu se leo loa langa mai ai se a ea e te whaatu ai ai wana o Yesu e te mawai e ola e whamavau le satamu i lalo le satara tua tu e te ia Can we be upstanding this morning, please? Apata tutula mai fa mole. Le ava mar faroalo il tatu tua mal mawlungo lana sila ya te oe. Sila ya te au. Tatu tangata fale tonu mal tangata angsal. Ana tapena ia i taulanga i lunga lona alo fatunoa. O lo tutoina ipu e tolu. Ia to tasi ia ma reto e lua i seisia te wumisi atu whamanu. Lua reto lo tutoe. Ma whamarolonga le tua. Mana tua i lau te talo le nei tae au e tātou whamoe moe. Remembering your prayers this morning, our plan for this property and this church and this land. It's not for us, but for the glory of God. Ele mo tātou ai mo vi ingo le tua. O lau fiso soani, o le tātou lima fatasi, o le tātou pulpu lima fatasi. Tātou te mawhai ai sa mea. Pufasa moa o le tele o lima, e mama ai sa venga. Tātou tutu fatasi, e le whai e se loto o sesi, e whai le loto maranganga e tasi. Unity,
brings anointing. It brings the power of God and it brings blessings. Tātou tūwhaitasi o le mawalunga lea o le viinga o le tua. E le mwhainga kopi o linga, le property mwhakau se property le leo tātou whamtalanga ma tātou whaupunga. Maururunga o tātou leo ma le umi o tātou launga le ai. Ai mawhai o le tātou whaatino lo sila mai le tua. Me tātou te mawhai. Whai e lo whai me le lei na ia. Tātou moa e beo na whamaruia mai le tua. Lo whastoa lau tarangi. The worth of the property that we're talking about is at least $3.5 to $4 million. And we're talking about 2 million, possibly less. I don't know that te mawhai e se tau whiololo mai lalo, ai lo tau mawhai atu pēr. Tātou te talo i le tua. Mawhai e le tua so sa mea. Nā tātou talia se isi o lo ngase o lo mana o mia se whamalolonga le tua. O le maliu lea ngā mai e whamalolonga mo e. Tali tonu iai I lo atua. Tātou tali tonu whatasi. Anybody that's going through a time of hardship, maybe a broken heart, maybe some difficulties, some challenges in your home, open your heart out and let Jesus in. And see the transformation and what he can do to make sure you live a victorious and a blessed life. Ele ngata ina manu malo. So langa manuia e o ngā tonu ai le tua. Nā tātou sauni I talia ele nei tai au. A o makoe usu mai kali ka ko pesele a whamanmona. Nga ma moli atu lea o sau whaftai. We're going to receive this morning, and when we finish, we're just going to sing the chorus one more time. And then just give God a word of thanks. Matua le tamaya poasa whamalolonga le tua. A whai o sauni atu mo le whanemai. O le vanga iai le tua. Mai le upultai au. E le mawhainga ave oe le tua I se mea. E ke o aku le tu la fua ina ai oe le ai. Ke o aku le vang whatali mai le tua ia te oe. God will send you to a place where he's already at. They're waiting for you. Whamarolonga le atua tama. Ea poasa. Ma so se tasi o romana o mi el whamarolonga. O le atua na te mawhia. O la tātou talia. Let us receive. La tātou talia le swafa le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pai. Tātou talia. Dato pese, sing it, love grew.
Besa men wa Samoa. Sing it again, love grew. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Moriatu sau pakai te ia ele nei taiao. Give him a word of thanks this morning. Amen. Tu whamanatu, toki o la. Ale sauninga sa e tāpina ina ono i mātou. Whaakitai le ato toanga lo whatu noa. Lo maliu, whamangaloina me whamaina i o mātou tamata. Talo mo lau whamalo longa. E uso ia poasa le tua le nei taia. Poto male tomai we fo ina e fo mai. Au oil forma isili o le tu fai vamenga. O mātou wha moe le tu tama. So se tasi o lau whanau o no mana o ia lau wha maro longa i ni tai. Talo atu i tamai. Sila. Ai tu ia i o whama. Hallelujah. Tau ia mele ni tai au le tu o no mātou i tamai. O le vi inga e fo i a te oe o na Yesu. Amen and amen. You may be seated this morning. Praise the Lord.
Lua pati hallelujah. Lua pati praise the Lord. Ya, ti malofa o te tau loa o wha me i mai I lumai tātou. A whai o sulu sau ie, ya, talau se vai wha molmole. Ya, ole au malosi leo alofa. Ai pe mai se pati nā mo ti malofa. Se pati mo le atua. Hallelujah. Ya, e toa se fulu ma le tasi ma tā whale o le mātou. O le mātou au. Ya, e toa se fulu ma tā whale o lo o whaatasi ai I mātou whawhiwhianga nei tai au. Ina ia maulunga I se vi inga o le atua. Mātou te whaafelo I atuai le nei tai au, le amatele ma le whaaloalo. Ya, ve ia lo uleo whai masui. Fonga tau molimoli le sunga le tui ina ia maulu. Mātou te whaafelo I atuai le nei tai au. E lua lava aso nā o en mātou polkarame. Ia, ai, o le ausi mai al tau mai moa ma le tau sila sila. O le mātou pesi savali, o le mātou pesi amata. Ia ma le mātou pesi whaitanga. Usi mai alo mai moa ina ia maulunga I se vi inga o le atua. Amen. Fire,
Bye.
Hello. Toi tasi tō minute. Ia, mai sau pati vi ai lea tua. Te toi wha ma whai ai lau pati. Ia, whala te iau tō maali lili, pile mu ma oli o le whatoa a mata. Ia, vi ia lea tua nei tai au. Ia, sau se taimi ona toi whai atu leo se isi tala. Alala I lalo. You may be seated and be quiet. Ia, te lo le si lea vai ngata ua o le wha moe pe o nei ai le pol kalame le si ei. Sau se taimi ona toi whai atu leo se wha mtalanga I sunga I teitai o au teitas. Ia, mai se foi o le sunga toi ina ma le awa alofa. Le leo tau sila mai le teu tu sila o teu ua. Ia o le tātou whainga tau langa lea mo le neiva yaso ma nea sa. Ia mai sau pati vi ai lea tua. Hallelujah. Ai le whaiala tātou tatalo. O no lea no alwa toi so e mai tanga e hawa ima. Ia ua le eis tātou tanga o lau alu. Ia e ui lea. Ia o te moli atu lea nganga o le whaaftai tele lava. I le nei tae au. Ma le wha moe. Ia e pe ona. Ia o te lo le a whai lo pele tu langa o le tātou. A whai ngā tau langa I nei tae au. Pe fo on tau sila fia. O a ue le fia tele a ue. Tala noa tele I nei mea wha pe nei. Pe fo na sao noa le tama. E lilo I le vaai a le tangata. Ai le aia se me lilo I le sila whanga le atua. Ma nei a le upu wha maa losi le nei tae au. Ta ua e le whai la unga, le mea le lei e te whai e le atua. But I just want to add my 50 cents I le upu le atua. Ngō whape atu lea. E mana ia le me le lei. Ai ke lo le me sili ona fina ngalo I le atua. O le mea sili. Langa o le me le lei nei. E le anga tae au. O mawhau li tala le whai la unga na ta ua a pelu makaino I whai ngā tau langa ma mea umalava. Ai manga ia I o le whai tau le fionga le atua. I ngā ua wha ngoa kaino ma le fia. Ai whamai le upunga I li tuspaia. Pe anga whai e ke a mio le lei. E ke le maua e le fia. So whai la no wha pe atu le nei tai au. Giving, it's something that to do with your heart and your attitude. Whamalo I le tai au whai ngā tau langa. Ia, pe whona sau noa tātou ta māma whai lo atu le nei tai au pe o le upa le atua. Whai mea sili le atua. Langa kako kalangoi le mea sili. O le kako ke kalangoi le atua. E le mawhaionga kako whai mai e ngu me la tasi le atua I mea uma. Ai lea ve e kako whasili ma le mea sili. Amen. O le wha maa losi fo I lea, I wha moe, I le nei tai au. Ia wha fonga mai e le nei tai au. O tau langa nei ua mawhaiona fo ina, la fo ina e au taitas. You know, like I said from the beginning, Ia le lava tātou wō I le mea ua whina ngalo iai. Ia le tātou e ka le sia. Ti malofa, ia o le taulanga na lātou fo ina le iasu sa. Tolu wafe whase lau limas folu. Mai sau pati e vi ai le atua. Ti oli, tolu wafe whase lau. Ia, tim file mu e tolu wafe. Mai sau pati. Ele paki ali, ko kere ngofo, mau e tolu wafe ali. Ia, fia foi whailo atu nei tai au. Ia inisi o au na le tua, whai taulanga foi nei tai au. Ia, e amata mai o tātou mātua whale nganga, na la fo ina le afe tā la mo le nei tai au. O sunga le whawhenga ia Pastor Tapu Ray, all the way from Cairns, Australia. Ia, e lima se lau. Yeah, Pastor Jonathan Morisa, all the way from
the United States of America e 5 selau. Ma le tātou tina matua, ia le sunga i le papalei, Florence, le afa, e 4 selau tā la. Ona winga, e ese mai tātou whaina taulanga le tai au, maua leo le lua afe 4 selau. Atu whaatasi le taulanga o tai au nei, maua leo leo whainga se fulu lua afe, lua selau 5 se fulu. Ia ave sau pati e via i lea tua. E mana te tū lai lunga. Pāmole mole tātou tū lai. I le nei tai au. O te wala au. Ma le whaaloalo, le sunga le whawhenga ia tapu. Sumai. E ta talo mo le nei taulanga. O te leo au alu le launga, au alu le upo le atua. E le mea na mai le atua le loto. I sau ninga palangi le tai au. Ngai te meo whaalongo i le si uleo le whaapea. Ai longa lava e tātou te mawhaia. Ai longa lava e mawhaiona. E mwhaingo whaapea, go I agree with you. Pea whaapea peise ka kou mea uma i a tātou. Ai a whaia peise mea uma ka kou ke whaia i lea tua. Ka li kongula i ai li tai aul nei. E mawhaia i lea tua. Amen? E la tu nātu i au nā lea tua e ta talo nei tai a whaapa ia nei taulanga. A wā le wha moe moe mo le vi inga o lea tua ma le ngā lue ngā lea tua. Whaapatai au te li te talo. E sa upia wha mahalosi, te newa noa. Lua mea te whiwhia wha mahalosi e tuai. Tātou ainga ma le kalesia. Whaatino le alofa. E ngā ioi foile whatutua. Vieleli. E tuai lo mātou te mā, le nei teimi. Mātou te sile vi inga ma le whaapatai. Tai le tua ono rofa marau angalelei. O te leilo ina mātou te whaatasi le nei teimi. Mea uma mātou te whaia le tua. Whaapatai mai le amatanga mai o mātou sauninga pārangi, whapewa le sauninga, whaapatai ono lau whaamalosi. E ma whai mea uma ono o oi. Tai po le tua. Ia vea mātou matangata whiwhia whai mea sili. Father, we thank you. We honor you. We give you all the glory, O God. Father, may everything that we've done and do, O God, be glorified your name. Father, we thank you. We pray, O God, for today and the rest of this week. Whoever needs your touch, needs your love, Father, we thank you that you're the same yesterday, today, and forever. In the mighty name of Jesus. Put back, Father God, give back to those that poured out, oh God, because of their love for you. In the name of Jesus, amen. Amen. Ia, whaafitai tātou alala mai lalo. Ia na whai uleo se whaamatalanga i nei tai au. Whaila uleo ma sui o le ma ofisa, ma le tina o le CA, e ma moni toi lea nganga whaafitai te le lava. I le nei tai au. Sunga i to ina wa vea ma tai tai o au tai tas. Le aua file mu, ma le aua oli oli. Ia whaafitai tele lava mo le whai ngā taulanga le tai au. Ia, e le tauia o tau e sau whaamatalanga ma le au nā lea tua. E tau I lava tātou e lea tua. E tusa ma mea umaua tātou whaia. Ia, ma le tala muli muli, lau sunga to ina mā ulu, ma le aua alofa. Wha mā alofa aftai le nei aso sawa, I le sau ninga ma le pol kalame. Mai sau pati pati mo le aua alofa. La ngona lava le loto whaangai tia le nei tae au. La ngai ese ale mea no umawhau whau iei. Ese mea ua whaia le tua. La ngolo ulu ea tali tonunga wha au auna. O tātou, ua taita ina I tātou e lea nganga pa I o lea tua. O le tūla whono lea nganga, e le eise tua oi, o le mea sili ma le mea le lei te whaia I lea tua. Whaftai lau sunga le to ina, ai maise o le tau au. I ono le wha moe moe le tai au. E simpo a le wha tonunga ma le meno ava tua e whai. Au le tai au, e ma eu le matango fie. O le tape nanga. O le simea o wafo e tai au ne o whaftai le tua. O le kaimi le anga wha atino I le wha moe moe. Ma aia le upulen sao no e tamai le tai au. You know, the spirit of unity
Nang ke loe le aia se si me ma fai ngofie me ka ko ke fai e finanga lo le tu. Ai lo tātou loto ngā tasi. Ma tātou loto whaatasi e mea uma. Ma walunga le vi inga o le atua i le tāpua inga le tae au e sa ngā lulue, pe senga, ma mea uma sa whaatino ina me so le upa le atua. Ia whaamanuia hatu le atua. Ea, o na whauma leo se tala, le aua fi le mu, ia o le tātou sauninga, lona lua pe a whape o le a whaauau. Ia lona minga o le aua fi le mu, tui nātu fo tai tai man lato vaenga, e tā pena iai, mo le isi tātou sauninga o so o mai iai, ia maleanganga whaalualo. Ia whaamanato atu foi, i tātou tai tai, ia mānaia lava le whaafso tai umantou au ngā lue whaatasi. Ia mai se foi tātou e kalesia, au e te whaalonga tai lau tai tai. Ai u tai mai whaalongo, ia ua tō fia i tai tai ina tātou mawhitanga tai tasi. Ia e peona iai le whaamoe moe. Whaamlia tele mai le atua, i le tai au, ia ono Yesu, ia la tui nātu i le whongolek. Ia, whaaftai, ia la whaate atu le wholwholanga le tui nātu le whongolek kalesia, mo nisi wholwholanga le kalesia. Ia le whaamoe moe o le vai aso fau.